İşğal etilgen yarımadada qırımtatarlar ne yerge ğayıp ola? Ancaq sorayıq degen şiarnen onlarca faal Rusiye elçihanesi yanında toplaştı. Aktsiyada bizim mühbirimiz bulundı. Olar qayda? Rusiye elçihanesi qapılarına kelgen aktsiya iştirakçileriniñ sualidir. Aynı vaqıtta, olar işğal etilgen yarımadada ğayıp olğan qırımtatarlarnıñ adlarını ayta. Elmira, Qırımda olayatqan taqiplerni öz közünen kördi. Rusiye FSB hadimleri ukrain tarafdarı olğan ve sanki onıñ propagandasını etken aqayını tutıp alğan edi. Evimizde tintüv keçirildi. FSB hadimleri aqayımnı alıp ketkende, onıñ ğayıp olacağını tüşündim. Çünki bazı bir vaqıt devamında onnen bağ qurıp olamay edim. İnsanlarnıñ ğayıp olğanı ne degeni özümde is ettim. Elmira aqayı Yuriyniñ azat etilmesine irişip oldı, amma FSB qorquzuvlarından soñ tuvğan Qırımnı terk etmege mecbur qaldılar. FSB bölüginde edim, meni anda sorğuğa çektiler, amma soñra ne içündir meni azat ettiler. Cemiyetniñ sayesinde olsa kerek, yoq olmaq kerekligime ima ettiler. Faallerniñ malümatına köre, Rusiye yarımadanı işğal etkeninden soñ 44 qırımlı ğayıp oldı, on yedisi tapıldı, on altısı alâ da belgisiz ğayıp olğanlar sırasına kire, altı insan vefat etti, daa eki adam apis yerlerinde buluna. Şimdi Qırımda insan aqlarınıñ bozulmasını köremiz, insanlarnı evlerinden tutıp esir eteler, qanunsız tintüvler keçirile. Soñra tutıp alınğanlar ya ğayıp ola, ya da olarnı apishanelerde qıynaylar. Bu, Rusiye elçihanesi yanında keçirilgen on yedinci aktsiyadır. Birincisi, Ervin qayda adlı aktsiya 2016 senesi iyül ayında keçirildi. O vaqıt işğal etilgen Qırımda Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra komitetiniñ azası Ervin İbragimovnı tutıp esir etken ediler. Video nezaret kameraları Rusiye yol teftişçileriniñ urbasına kiyingen eki şahısnıñ İbragimovnıñ maşnasını toqtatıp, onı öz mikroavtobusına zorlap oturtqanlarını qayd etti.